أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أده Ministry of Islamic Affairs mi algomme mi harume kuriya algomme ge hayatuga mi har kuriya mida palimarkom ge mi halatuge terege tibe fonna ummidi beenon ter maalumat te genestinu gotun kuriya megenda ummida ek misil silaga mulin a program ka emme habelun terena marhaba dannawan anaw mi faha kolli fada mi program ki Ministry of Islamic Affairs komme hafta ekis aditta angar adi buraswati miti indu komme duhege 11 jahar geneste programe ad algomme mi program ge beenomaki algomme palimarkom ge terega alami wabaige terega dostan heda kurman dairuga algomenna eki goggotun eki kantatta datitake kurmate fawative e kantatta kun aragat mattaka beenum wan tafatu eki mawlumat adini nazarakun adi mi sihi dairage terem salgume mawlumat genesti to balani algome mi balani ummidi mawlumat ke tiebe funa genesti ummide akodde veto adalgomenna eki gama amko mi program puriya dairuga hama dini ilmorin adiyage iturun hama sihi dairaga befulun algomenna ke bare wadagen devwati befuna beenun teri muhim mawlumat geneste mattaka me dalgomenna ke bare wadagen devwana Dr. Ibrahim Saeed adi Sheikh Abdullah Rashid devwana program marhaba yet adalgome miyadu sama muhim mawduaka baga dakani ummidi mawlumat ke beenun teri mawlumat geneste veto balani algome miyadu balimarkom ge terega dostan heda kurman dairuga gaingayen ara bayyen algomen ge terega amu fawa iruga algomenna mi fenigen dani algomen getaka hame mi baliga asar fora fata algomen maliya visnadikam ge wani wi namu sama algomen ge ailataka getaka hama komme waraka sida gotun names no sida gotun names mi baliga asar tam wani forafa enkam algomen hama mi kama samaluwe mi kama salamattaka masekketake kurange beje algomen miyadu wahaka dakani mawdoge gotuga geteriya balimurkamen anna hindu algomen kanta kurane gota gule gotu me Dr. Said alon ditan fortam feshumo kurin ama jumla gote galu me wahaka fortam ham ishara kol nangale balimurkame wahaka bidakkani geteriya balimurkame amuge wahaka bidakkani e kuriyan hama kuda konje hilafa balimurkame geteriya amu kurin noni balimurkame rakkaterum gotun ekamaka konka gantattake taawmen kure vidani assalamu alaikum miharu algon me miharu mi dakkamun gendani waki hassa bayyege wahaka den mi balige nama ekko ebenge mi fishigen ai dehas nawarana harugaka devas nawaraga balige kanta duniya terega feturigen ayro eme furatama mi kihine feture chekkame vesrangala kannege mi ebbayko bunane eya bonne waage terem vese bade ehmima rakkaterewame sagigatuga eroti neengifa den kantatta engemun diye waraka miya behegotun hodunu warakun miharu ebenge mi gayangen erumuga ves warab boda mi bodu dawrek kuleka mi balije fori mihegge faratun e balige asaro tanaka mi nikunnani emihege hashigandun ane kessairu nota de wahaka dakkairu bara wahaka dekkun ei ama waragina tantanuga feturigen gossahori gote emima mi rakkaterem gotun algonmenna emme muhim kamaka kurevene kamaki aiddu den kairige horage mihek wahaka dakkanama mi demihum mask walagen tiveeru mi feturum warak kuda mi positive efahunna mihek kuwas mask walagen horiya ane miha ma bodak kairinwa kama banya feturigen gossenne emima mi palimadukan awmuge kurin algonmen kame kuranama mi balamvi vihaves mihunna duruga tibeveto kommehen kairega tiben jehe nama mask walagen tibun den ginaginaen addo ginaginaen addum maneki beram misala kan nikumafa geyangas wannayro algonmenna kan nengene gege doruge taluga emme fahun hifa fori kaago kame emihe ku vedan ham atuga balige jarasim hutta taluga illevi fori mihek hem vejja hama e taluga den alla komme mihek wes e balijom fursato be hem vema tima ge wadefa addovegen den komme doha kos kommes wagotu tak kandalagen geega hem beerun as miheka contact we vidana kah tantan disinfect koro nota me balige jarasima mara deve gota mi sanitize kurun nota mi saboni
ෆෙනුම් නොත මේ බ්ලීච් ෆෙනුම් සාෆ් කරුම් දැන් මිහුරිහා ගයිඩ්ලයින් තකෙන් හගීගතුක මිහාරු HPN එදනි දෙව්වමු මිහාර ආහාරකවර ගෙනවි හැම මේ අලුණක ගබෝලෙන් නොකරවේ මිහාරු එවස් බෙෆලක් හුන්නානකම මේ කිහිනෙත්තෝ බ්ලීච් ෆෙන් තයාර කරානේ නොත සෑබෝනිලාගෙන් අද්දොන්නානේ mi goigge hama wara rangala benge miga algonmen kuramwe kamaki hama ginaginan handan koggen hama beran nikunna komme faharakus asa addo te mihunna kariga kommen tiben jehekama wanama mask walagen tibun ehennoni maduwagen e photo nota mi e meter nota tim photo durumen bahattagen ei de miharu mi bali madu kamun rakkateroma nota geetere bali wana nudinuma algonmenna kura vidana kantattaki kama ayge itorang ha mehar algomenna mehar mi fenna gotum vejjiyam den algomen rakkaterum gotum mikuri kantattawge natija gotum kommeswarakan ha algomenna rakkaterikamuge gotum adawta maduwamun data mi fenna nehennames ha mihar wara bodak ha muli male kan visnadikamuge wenes ade radasha visnadikamuge wenes feturifam yani ngam bali jehijje kamuge waninam e balin timaya anikaya den gaattimaga mihunna rakkater kurmu gotum den bali jehuma fahuga kura vidana muhimma kantattaki ko baba bali jehumun timage nafsu nota tima amillen hunnane tane mi ehemmi hunna ekherikon horewene tane hodun evara muhimmu kame mi geeterega names waki kotariyegga horu den mi gota waki kotariyeka mi bali miheku lairu nota bali miha amillen names wannairo ega waragginaga bore waraggina kantattake bore visnanje kantatta emiha beerun kuranje kantatta කොද්දේන ෆරාතේ හුන්නංගෙ වජහ ගේතරේග තිබේ එම්මෙන් එමිහක කොන්ටැක්ට් උන් ඒ කිය සෙමරංගල ගොතෙන්නෝ එමිවා මීග මීහක ගේගෙ තෙරේග අයිසොලේට් වාකම වඤ්ඤා ඒ වකි කොටරේක අයිසොලේට් කුරාකම වඤ්ඤා ඒගෙස් එම්මෙ රංගල ගොතකි එමිහායා කොන්ටැක්ට් වාම් වෙස් වකි මිහක කණ්ඩායලෝ එමිහක මී බෙල්ල විදාන නෙගිදාන ගේතරේග හුන්න මී හයි රිස්ක් mihunge tere nu hen kommes miheka mi kurin veska baye ga mi alamate nohunna nota mi umurun dosfa miheka no migota warak ginaga gota bala emme rangalu miheku mi emiheka abadus contact wagota hamaje saf bevun ei wara muhimmu kame den emihekus jehena tankole hemmi hunna durhelikon ole den positive mihaya kan dinkamugo wes ehen ecche gengos dinkamugo wes bahattan je durumina me rakkatere gotum kamugotun alan je fiyawatan alagen ekantatta kuruma emme boda rakkatere wanje ya shawmen miha ham furato ham alome ham dokra bahak dakalimi balje jehumu kurin adi fahum wes rakkatere gumattaka timaga amilla nafsa anikaya geetere rakkatere kamattaka mehama kurvidan muhim kantattaka gule goto hasagote ko nawaragam balimadu kamuge terega dalume balimadu kamuge terega gule munda iruga arunditarani dini nazar ko ham muhim nokutay ke faha kolnu bayye jomu kurin adi fahum wes timaya kaariga miule mihunga rakkatere kamattaka mi kafiyawlatake elumaki islam din ki hamim warka baralu bakame ba bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ba'd mi shaknek Allah subhanahu wa ta'ala awmana devi waram matveri ni'matan ay sihhatuga ni'mataki ekama ishara koraba rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hadith korabani ni'matani maghbunun fihima kathirun min an-nas as-sihhatu wal faragh den ni'matave mistakun yamadu warabbada ghafil wege madan ni'matave ek ishara koraba de hadith korabani ay huswaguta sihhate jumla gotiga e muradaki wara ginami hun purihamen wara ginami hunna mi sihat rangalu me niume e gotuga bal mi e nimatek balagana wani kan da fa hun badiwa fa hun handam mani misal ehmege e gota ishara korbe kale parna ishara devihima wara gina fahara argumentane ba gota ki sihat rangalu halu hunneruga sihata medu bele belun tankole beda farwa kudabe misal ka mi wara gina ma ka misal karuga sama wara gina ka gos fadawe undagu wi den mi gani undagu wi mi hitam merani awara undagu wajiden hikam ulam wiye hame gota misalaka bayje gosti boduwe gos miha warabada loduwe mi baliwegan diyama dem mi asuraya kalani noni handamani warabada tibana baliwejje si hatarangalno kyarangal mi mikahala ankam rehema
ಕುರಿಯಾಲ ಏಕಮ ಮಿ ಪರುವ ಬೆಹೆಟ್ಟುಮಕ್ಕೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದಿ ವರಬ್ಬಡ ಬಾರವಳ ಕಮ ಹೆಮ್ಮೆ ಕನೆ ಪಾಣು ಸೋಸೋತಮ ಮೇತಿ ಅಗುಮನ್ನ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದ ಏಕಮ ಗಾಫಿಲ್ ನೂಮ ಏ ವರಬ್ಬಡ ನಿಯಮತಕ್ಕೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾ ದೆಬ್ಬಿ ಸಿಹತುಗ ನಿಯಮತಕ್ಕೆ ಹೆಮ್ಮೆ ಏಕಮ ಗಾಫಿಲ್ ವೆಗನ್ನುವಾನೆ ಕೊಮ್ಮೆಗ ಎಮೆ ಫುರ್ತಾಂ ಕಮಕ ಹಾಮಂ ಎಗೊತ ವಿಷ್ಣು ಬಹಟ್ಟ ಕಮಗ ವಾಣಮ ಅಗುಮೆಂಗೆ ಹಯಾತುಗ ಸಿಹತ ಗೆಲ್ಲುವಾನೆ ಎಮ್ಮೆಹ ಕಂಕಮನ್ ದುರುವ ಅಬದುಸ್ ಹಂದಾಂ ಹುನ್ನಾನೆ ಅಬದುಸ್ ಏಕಮ ಸಮಾಲುವಾನೆ ಹೆಂಕ ವಾಣಮ ಖಾಸಕಂ ಪದ ಬಲಿ ಹಾಲತೆ ಅಣ್ಣ ಹಿಂದುಗ ಅಗುಮೆಂಗೆ ವಿಷ್ಣುಮುಗ ಎ ರಕ್ಕಾತರಿವಾನೆ ಎಮ್ಮೆಹ ಸಾಬುತ ಹೋದಂ ಉಳನಕ ಹಂದಾಂಸ್ ಬಹಟ್ಟಾನೆ ಎಗೊತು ಎಮ್ಮೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದಿ ಮರ ಬೊಡ ಮಿಕಹ ಬೈತಕುನ್ನ ಎವ್ವೆಸ್ ಮಿಹ ಗೆಲ್ಲುವಾನೆ ಎವ್ವೆಸ್ ಕಮಕುಂ ಹುರಿಯಕಮಕುಂ ಬೆಸ್ ದುರುಮ ವರಬ್ಬಡ ಬಾರಳು ವಾಫಾವೆ ಎಗೊತು ಎಗತರೆನ್ ಮಿ ಬಾರಳು ಗೊತುಂ ಅಮರು ಕ್ರವ ವಾಫಾ ಎಕ್ಕಮಕಿ ಏಯಿ ಸಾಫ್ತಾರ್ ಕಮಗೆ ಎ ಪತಿವರಿಕ ಎಗೊತು ಹದಿಸ್ ಫಡೆ ಗನ್ನನಿ ಅತ್ ತಹೂರು ಶತ್ರುಲ್ ಈಮಾನ್ ಸಾಫ್ತಾರ್ ಕಮಕಿ ಏಯಿ ಈಮಾನ್ ಕಮಗೆ ದೆಬಾಕೆ ಎಮ್ಮಿಮ ಎಂಗೆ ಎಚ್ಚಕಿ ಅಸು ಈಮಾನ್ ಕಮ ಮುಸ್ಲಿಮಗೆ ಈಮಾನ್ ಕಮ ವೆಸ್ ರಬ್ಬಡ ಗುಳಿ ಲಾಭ ಎಫೆ ಮತಿ ಅಗುಳ್ಮಂಗೆ ಗುಳುಮಗೆ ಹಾಸಕೊತ್ತಿಗ ಸಾಫ್ತಾರ್ ಕಮಗೆ ಮಿ ಮುಹಿಮ್ಮು ಕಂಕಮಕಿ ಎಮ್ಮಿಮ ಅಸು ಸಿಹತುಗೆ ಸಿಹ ಸದಾಲತ ಹುರುಮಟ್ಟಗ ಎಮ್ಮಿ ಮುಹಿಮ್ಮ ಎಕ್ಕಮಕಿ ಸಾಫ್ತಾರ್ ಕಮಗೆ ಏಕಂಕ ಅವಮಣ್ಣ ಡಾಕ್ಟರ್ ವಾಕ್ ಪ್ರೋಸಮ ಎಂಗಜ್ಜೆ ಮಿ ಅಗುಳ್ಮಂಗೆ ಜರಾಸಿಯಂ ತಕುನ್ ದುರುಮ ಕುರ್ಬೇಗ ಸಾಯಕ ಅದ್ದವು ಸೇಟೇಜಾಲುಂ ಕಾ ಮಿ ಸಾಫ್ತಾರ್ ಮುಂಗೆ ಏಕೇಕ ವಸಿಯತ್ತಗ ಹಿಫ್ಮಕಿ ಏಯಿ ಹಮ ಮಿ ಬೈತಕುನ್ ದುರುಮ ವಸಿಯತ್ತಗೆ ಹೆಂಕ ವಾಣಮ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀಬಸ್ ವರಬ್ಬಡ ಏಕಂಕಮ ಏ ಬಾರವಳೆ ಹಾಮೆ ಗೊತ್ತ ಮಿ ಏಕ ಬೈಜಕುನ್ ದುರುವ ಒನ್ನ ಕೊಮ್ಮೆ ಸವಬಕಿ ಏಕಂಕಮುಗ ಹಿಫನ್ ಜೆಹೆ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ ಅಮರುವೆಗಿಂ ವಾ ಕಮೆ ಎಗೊತ್ತು ಆಮನ್ನ ಫೆನ್ನಾನೆ ತಾರೀಖಿ ಹದಿಸಾಯೆ ಉಮರ್ಗೆ ಫಾಣುಗ ಜಮಾನುಗ ತೋವುನು ಬಲ್ ಹೆತರಿಗೆನ್ ದಿ ಶಾಮು ಕರೆ ತೋವುನು ಬಲ್ ಹೆತರಿಗೆನ್ ದಿಯ ದುವಸ್ ವರುಗ ಉಮರ್ಗೆ ಫಾಣ ಕರೆ ಫಾಣುಗ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ ಲಷ್ಕರೆ ಮಿದಿ ಶಾಮ್ ಕರೆ ದಿ ಮಗಮತ್ತಿಗ ಹಬರು ಮಿದಿ ಬೆನಿ ತೋವುನು ಬಲ್ ಫೆತರಿಜ್ಜೆ ಎಹಿಂದುಗ ಉಮರ್ಗೆ ಫಾಣು ಲಷ್ಕರ ಹುಟ್ಟುವ ಮಶ್ವರಾ ಕುರಬಣಿ ಫುರ್ತ ಮುಹಾಜಿರ ಮಶ್ವರಾ ಕೊರೆವಿ ಇಖ್ತಿಲಾಫ್ ತಿಮನ್ನೆ ಮಿದಿನ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಅಮ್ರು ಫುರಶೆ ಶಾಮ್ ಕರೆ ಹೆ ಮಸೆನ್ ಉಂತ ರಬ್ಬೆಗ್ ದಾಳು ನುನಕೆ ತಬಲಿ ಬೇತೆ ಉಮ ಇಖ್ತಿಲಾಫ್ ಅನಕ್ ಮಶ್ವರಾ ಕೊರೆವಿ ಅನ್ಸಾರುನ್ನ ಉಮ ಇಖ್ತಿಲಾಫ್ ದೆನ್ ಕಲೆಫಾ ಅನಕ್ಕಾವೆಸ್ ದೆನ್ ಇತುರ ಬೈಗೊತು ಗಮಿನೆ ದೋಷಿ ತಂಗೊಸ್ ದೋಷಿ ಸಹಾಬಿನ್ ತಕ ei fatuhuga mihasaga harkat ter sahabi ebe forne ebbas webuni sham kare nuwade emburi gawma diuma sabaka juzam baye gange ngara baye ka befa adi eg sabun itur gellun takke lashkar bes wana tiyas ekiga egota vishnu kare fan decision naga atur fette madina atur fette tanun abdurrahman bin auf radiyallahu anhu kare faanu mo faana gwala wa vidalwani timanna ಅವತೆತ್ತಿ ಅಸ್ ಜುಮ್ಲತ್ತಿ ಮಸಲಾಗ ಹಲ್ಲೆ ಫೆನ್ನ ಅಸೋಸ ಹದಿಸ್ ಫುಡ್ತಕು ದಾಳವನಿ එකදේ පාණු ದಾಳವನಿ ತಿಮಣ್ಣ ಅಡುವೆ ಹೀಮೆ ಬಿಮೆಕ್ಕ ಮಿ ಎವ್ವೆಸ್ ಬಯ್ಯ ಮಾಣೆಕಿ ಮಿ ಗಾಂಗಂ ಎರೆ ಬಯ್ಯ ಹೆಫದ ಬಯ್ಯ ವಾಕಂಗ ವಾಣಂ ಎತನಕು ನುನಿಕುತುಮ ಅದಿ ಬಿಮೆಗ್ಗ ಹೆಫದ ಬಯ್ಯ ವಾಣಂ ಎತನ ನುವಣುಮ ತಿಮಣ್ಣ ಅಡುವೆ ಹೀಮೆ එකදේ පාණු මිහෙන් ඉෂාරක් කරවවා මිහෙන් ඉෂා දෙව්වි අඩු එහෙම වීම ඒකින් ඔබ දේහවයේ මි හාල්තුක අවශ්‍ය මි දෙකන් නුවානක ජුම්ලා කොතිග ඒ හරම මි කියා කරන්ටීනග මි උසූල් මේරු සුර එකදේ පාන අරුඹන මෙවති එකකම මි වරබ්බඩ බාර අලුවා ෆකම ගවාල බෂා දෙබෙන් කම වන් ඉස්ලාම් දීනුගේ මෑගඬ උසූලකි මෑගඬ ඉර්ෂාතකි ඒ අගුණුමෙන්ගේ සිහත ගෙල්ලුවාන එවස් කම කොග්ගෙන්නුවාන එහෙන්කම අගුම වරක් ගින මිසාක් ෆෙන්තරි බෝරුගස් ෆෙන්තරි තරිය නුෆුම ඉර්ෂාද වවාෆවේ ඒක සබ් දරාසිම් තහින් ගොස්කින් ඉසිහත ගෙල්ලුවාන හංකම රබ්බඩ මිස් මියක්කාතරිවම ඒකේ ෆරමංග උම්මත ඉර්ෂාද වවාකම මම ගෙච්චකි ඉස්ලාම් දීනුග රබ්බඩ බාරවලේ සිහත ගෙල්ලුවාන කංකම් නුකුරුම ඒ කුරිම්බස් අදි හාසගතෙක්ග බල ජිහිගෙන් දායරු එකංකම රක්කාතරිව මවග හිෆුම බාරවල වවාක මේ අවමන්න මිහාරුද මිහාරුගේ ಹಾದත ಬಲಾಯಿರುಗ ಮಿ ಬಲಿ ಜೆಹೆ ಬೈ ಫರಾತ್ತ ಹಮ ಗೇಗವಿಸೆ ಮಡು ಕುರಂ ಜೆಹೆ ಅದಿಗೆ ತೆರೆಂ ಅಳುಗೊಮ್ಮೆಂ ಎಬೆ ಫುಳುಂ ಹಮ ಬಲಿ ರಂಗಳು ಮಾ ಹಮಿಯ ವಿಸೈದೆಂ ಹೈ ರಿಸ್ಕ್ ಬೇ ಫುಳ ಕನ್ನು ವಾಕಮ ಗೋಯನ ನುನಿಯಮ ಅಲಾಮತ್ತ ಮಾ ಬೋಡು ನುಕಮ ಗೋಯನ ಮಿಫತ್ ಮಿದಮ ಅಮಲ್ ಕುರಂ ಎಬೆ ಜೆಹೆ ಮೆಗತ ಹಮ ಕೋವಿಡ್ ನವಾರ್ ಗೆ ತೆರೆ ಮಿಹಕ ಜೆಹಿ ಜಿಕಮ ಗವನಿ ನಮ ಅಳುಗೊಮ್ಮೆಂ ಇಸ್ಕಮ ದೆಂ ವಿ ಕೊಂ ಕಮಕತ್ತೋ ಅದಿ ಗೇಗ ಮಡು ಕುರಂ ಜೆಹೆ ಹಾದತ ಗೋ ಫರ್ವಾ ಕುರುಂ ಗೊತ್ತು ಕುರವಿದಾನ ಕನ್ ಮುಹಿಮ ಕಂತತ ಕಿ ಕೊ ಬಾಬಾ ಮಿ ಕೋವಿಡ್ ನವಾರಕಿ ವಕಿ ಮೀನ್ ಬಯ್ಯಕೆ ಕಮಗ ವಿಯಸ್ ವರ ಗಿನ ಕಂತತ್ತಕೆಂ ಏಂಬೆ
දැන් හාස්ස වකි බේහෙන් ඒ කන්නේ එමෙම එම්මෙ මුහිම්මකමක මේතේ හැම කුරින්ස් දෙන්න වෙහෙන් මේ වකි වෙලුන් එහෙම් මිහුන්නා වකින් උලන් ජෙහෙනි දැන් එමීහකා කොන්ටැක්ට් වොන් විහස් දෙන්තිබේ මිහුම් මදුකෝ එකමන් අලගොන් කුරින් ඉෂාරා කුරිෆදාන් හැම එම්මෙ එකශීගම් වාගේ තෙරෙන් එම්මෙ එකශීගම් වා මීහකෝ ඉඛතියාර කොෆා එමීහකෝ සෙහෙම් මිහුන්නා කොන්ටැක්ට් වොන් මදු කොෆා මේ එහෙම් මිහුන්ගේ සලාමතකට්ටක කුරවේ කන්තත්ත මිදෙන්නවි දැන් එමීහෙක්ගේ ෆරුවා මෙයන්නනි එමීහක දිමාවා කන්තත්තක ගොලිගේ මිසාලකන් හැම වර මදු ෆහරෙක් ගනෝනියා මේ ඇඩ්මිට් කරන් නුජෙහ දැන් ඇඩ්මිට් කර අදතු තන් අලගොන් මෙන්න ෆෙනේ ගිනවගෙන් දාතන් ඒ හැම වරක් ගින මිහුන්ගේ තෙරේ වරක් ගින මිහුන් පොසිටිව් වෙගෙන් ඒගේ තෙරෙන් පසන්ට් මි ඇඩ්මිට් කරවරවනි එහෙම ගේග හුංගාකමුග වියස් මේ හුමබ්බ සම බේස් බේණුන් කරවන්නේ අනේ ડોක්ටර් මිහාර එබහොරි ඔන්ලයින් කොත් දෙක්කම් බස් දක්කන් ડોක්ටර් වාහක දක්කාෆ හුන් වරායි චේ මේ ගේගගෙන් ගොල ඩිවයිස් කොමස් බලාෆ මේ මිගතුන් දිමාවා කන්තත්තක මිසාලක කෙස්සා වාහක බොන ෆියා කෙස්සා ති බේස් දෙන මේ හුන් අන්න වාහක බොනියා හුම බේස් දෙන ද මිගතුන් මීහක දිමාවා උඳගු තහක ෆරුවා කුරානි ෆරුවා වර බොඩ මීග මේ හාසකම සමාකම දෙවිස් මෙන්නනි ඉතුර ෆෙතුරිගෙන් නොදියුම ඒගතුන් එමීහෙකු මේ පොසිටිව් වී දුවහුගේ මේ සාලිසක් ගඩේ කුරින්වත තින්දුවස් කුරින් දිය තන්තන දිමාවේ මීහුන්නා අයිඩෙන්ටිෆයි කොෆා මේ එමිස් මීහුන්නා තිමා මිහිරි මිහාරු පොසිටිව් එෆකන් එංගු එයි වර මුහිම්මු කමේ ඒර ඒ බයකවස් රක්කාතිර කමු ගොතුන් අල දෙංගලන් ජෙහෙ ෆියවල අලංග ගෑනි එමිහුන්නවස් එහෙම් මීහුන්නා මේ ගාගොලේ නූලුමා අනේ කිරියා සලාමතෙන් හොරි අටෙස්ට් කුරුමා මිකහ කන්තත්තක මග ෆහිවගෙන් දානියර ජුම්ලා ගොතෙග්ග මිහාරු අලගොන් මෙන්ගේ තෙරේග මුජතමෝ තෙරේග මේ ෆෙතුරිෆ එන් ඔතුමුන් අලගොන් මෙන් එබ ජෙහෙ මේ විහාවස් මිදන්නවා බබල් කුඩ කුරා මේ දිමාවා මීහුම් මදු කුරා මීහකා දිමාවේ වාහක දෙක්කිය එකන් එංගෙන් වෙසෙබ ජෙහෙ ඒර ඒ එහෙම් මීහුන්ගේ රක්කාතර කමට්ටක වරම් මොහිම්මකම දැන් මේ ෆරුවා සුවා කරවි ෆරුවාගේ වාහක එම ෆරුවා අලගොන්න දෙන්න වෙනි ඒ හැම වේෆුලක දිමාවා කමකෂේ ෆරුවා කුරවැනි දැන් බයිබේ වේෆුලම් වර මේ මිහාරු බේහයිචි හොදාෆ ගේන් එක්කොෆ එහෙන් එබ හදාකම් ෆාහ කරව එකියස් මොලෙන් රංගල ගොතෙන් නොන් ඒ එහෙන් මේ මාලේගේ මිසාලකන් හුරිහාගේ එකන් එකොත බේස් වද්දම් වෙජ්ජකම වඤ්ඤා ෆිහාර තව හුරිහා බේහෙන් උන්නානේ වදෙෆ ගේගේ අනේ බේනුම් වගෙන් බලායරු බස් නුලිබුම් වෙස කෂීගෙන් වේ එහෙමම මේ රක්කාතරේ උගතුන් දෙන් එම්මෙ මොහෙම කමක කරම එකම කි වැක්සින් ජෙහ මියාර මේ බයියකි මේ අදි උෆෙදුණු තමා ගින දුහෙන් නොයකමක වෙස් වරන් අවහ වැක්සින් නම් උෆෙදුණු එච්ච දැන් වැක්සින් ගේ ඉෆෙක්ටිව් කම් වෙස් එගෙනි හලගොන් මෙන්නම් HPA මි දෙවන රාළු ආස්කෙන් මේ දෙවන පහර මීහුන්ගේ අදදු ගිනවගෙන් ඇඩ්මිට් කොරීරු අඩයුණු මේ first 1% की एडमिट कोगेन फरवादे में होंगे first 1% की 4.5 दशुगे वैक्सीन एम्बेडोजे वस नुजहा में कम मिंग बर बड़ो चेंगे वेदे ए उमरुन दोसवे में वस बालीवे एकम मिहुम गितरे एगे तेरे गिना में वैक्सीन जहा फॉरम ग सबम एमिहुन वर गिना एडमिट को फतिबी एवगतो मी उमरुन हंगु नमस वैक्सीन नुजहा तिबी में होंगा हेम वैक्सीन की इफेक्टिव चेकंग वे समय बेंगे दें हमें कने मी बाली नोमन्नो बाली मी वैक्सीन जहा फोटस बाली मीह का दिमावी नोत बाली जहन दिमावी मीहा पॉजिटिव वेदान एको मीहा अन्न इफेक्ट कुडा एम रक्कातिरम गोतम कुरंग एम्मे मुहिम कमकी इफेक्ट कुडवाण का गोतका कंतत कुरंग एम वैक्सीन नजसवा तिबे हुरिहा बेफुल सम विहा का वैक्सीन जसवा दे मिहारुस जेहे वैक्सीन ने भोरी दे हम हुरि चिवे सम इफेक्टिव ශමි අලුමෙන් හම ගේතරේ බදිමඩකම යන්න වාහක මිදක්කන්නේ ද අලුමෙන් හම මේ ෆාහග මිදක්කම කි আদি අලුමෙන් හම පුදේවරක උඳගු දෝස්තේකේ වේත කුරම මි ගෙන්දන් ජෙහෙනි අලුමෙන් කුරම මි වාහක දකල ගේතරේග බදිමඩකමගේ ආදත අන්නේරුග දී මෙඩිකලි අලුමෙන් කුරම් හරි බයිකන්තතක ડોක්ටර් ඉෂාරා කර අලුමෙන් මි වාහක දෙකේ වර බොඩක් හම මි හාසක මි බදිමඩකම තෙරේග දී ආම උසෝලම් වෙස් බදිමඩකමගේ තෙරේග එකක අණේග ෆරාතුන් හිබ්බර ලිබිගෙන් අලුගොම්මෙන් වරක් ගින කන්තතන් එබ හාසිල් කුරේ අනිතරනේ දීනි නසරකුම් විස්නාදා අයරුග ගේතරිය බදිමඩුකමෙන් අන්නේරු එකක අනිකකන් හිබ්බර දිනමු ගොතුන් උම්මීදෙන් ආකොත් දිනමු ගොතුන් කුර විදාන මුහිම කන්තත්ත කි කොබා
mi kankan dimavim agormen gastu islami aqidaga mi hunna kankam sab marabboda aw menna finikan libbade nuni kanka hibbar libbade asta misalaka agormen emme muhim am aqidayaki Allah subhanahu wa ta'ala aw menna mi dimawa medwer mi liwwa wa kamanuni ka muhammad dimen nevan ehme Allah ta'ala rasulullah gafana mi mut irshad devwa fa aw menna bayan ko devani qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana kayfa daru washe mi hamista kunna tibami hunna ka musibate dimen no wane ei Allah subhanahu wa ta'ala egota ekan liwwa fa wa kamemenu mane ki Allah subhanahu wa ta'ala galo gadar awmen iman wa kam ga wanama awgon men e hingama jehuma ekiga awmen dima komme kamakas kumatlewene egotum haygatuga mifada kame getere awmaki ei awmen wara derabe warabbada maayus kama dima hinga daane kame bayfahara ei mishalaka mi tasla ge hodi ham baliwa farha kam ga wanama ekam ga mi warabbada mi kambodo wegen daane henga wanama mi ektere kama ekimi hunna ekimi mara mi kangamga vishnu mi hunna hemima edima diuma kuri awmenna mihada ayat takunna adi Allah subhanahu wa ta'ala awmenna mi devwa huwa ekeki akid gurwana ke haisa ta kom hibbar hoidan egotum furtan kama gawmen vishnu mahattam mi hasum mi komme kama ki sa awmenna dunya mati gawmenna jehne imtihanak hagatuga Allah subhanahu wa ta'ala dunya matiga mistakuna imtihan yaswa imtihan kurawwa yas egmanuna emiha gos wegenne emiha nuni ei nubamiha ka wegenne Allah subhanahu wa ta'ala bada imtihan kurawwanis Allah ta'ala ebeddek embardo barna bekalo egotum Allah ta'ala emme bada imtihan kurawwa bekene bekalo ekama ishara kurawwa hadis fulegannani inna shaddan nas bala'an al-anbiya mistamutre emme imtihan badoge baba yaki ei nabi bekalunne de afoga befum maneki iman kama gotun ebekalunna kariwa waraka imtihan badoge ehma awmenna handam bahatta imtihanake diinuga Allah taala awmenna kanalu wafawa kawni sunnatek eki minbarak mihuna imtihan asfaanakam vishnu gawmen ebekalun bahanan kodde vejiyam ei awmenna mi warabbodo faseha ka warabbodo hingma jamaka vegendan adi hama eyaki Allah subhanahu wa ta'ala awmenna undagu hayatta medweri koroma fahuga hama ege warabod hikmate wajane on nane e fahuga hama faseha duwastake annane kan imfada gotaka awmenna mishte kona himwaru deidan ai awmenna kiti gurwanu zariya rasulullah gafar hadis fur zariya awmenna fendengo bay awmenna anna undagu taka vidige hama faseha taka awmenna Allah ta'ala devwan kommes hisabag kommes gotaka egotun hadis mi ayat gannani sayaju Allah ba'da usri yusra Allah subhanahu wa ta'ala undagu hada gafahu fasaya hatta midor kura wen kan wanama awme muslimunna kam gawi hinduga awmennaki Allah ta'ala ekkawandan kabul foggen tibikiyatu gurwana imama ekkiyawa ba ekam gawi hinduga awme yagin konambi Allah ta'ala egota awmenna kame bayan ko difawa kam gawanam ekame gota hingana ei awmenna faarage hingana mimbara hingana wagutu har nengida ennames agumna undagu haate askam gawanam ekketteri kama ka agurmen sabit kama tibikam gawanam Allah subhanahu wa ta'ala menna eya vidigen hama fasihatage mimel koravan hame gota awmenna me min komme haate gas ketterumge ham baya awme be kan be ka wasi jakko handan koddum awmenna abdus mikaka dima wima hama ketteruma bonevenis ama ei handan koddem wan handan kod hasogote dini gotum mikan ko mak am handan koddij kam ga wanam warabboda ege sabun awmenna hibbar libigan dan mi kiyet gurwanuge hayattaka funkom vishnal mawan fenigen dan waragin hayasata ketterikama gulifonna ege fay bay para ufaarikama hayasataka adi hitama hayasata horfan en komme hayasas ketterikama gulifa hunna hurumu am handan koddoji kam ga wanama en kam kiyal doji kam ga wanama awmenna warabboda mi fasihata galibigen dan e vishna gatuma hame gota hibbar libigen dan hema e hibbara ekiga gomenna doctor ngirsa taka mi hankama eki kuredde veji kam ga wanama hama yako jam lastagen hamra gadi sabaka awmenna lewen ya doktor me awmen mi covid namara badiwan kom gawahaka dakka iru gada awmen mi program terege swahaka dekke wono iru awmen faaga weddi ekkame mi nafsani gotun
kantattake be same kurmatu mi palimaru kamuge terega ekim alwomenge dirulma bodet badaltake ama awma eksekige awmenna hama mikata kantattake kurmatu akamuge ama isharat libun dane manzar ta fenwa aisiki beflum se kamai be isharat kurabba altarani koin nawara jehi adi ge asa eki gotun asar kofa wairuga ge teren mihaka nafsani gotun kantattake kurmatu akama faha kurvich kamuge wani nama alwomena ge terega mi uleru eko kanekaka kodde vidana muhimma kantattake ko bakan gomara muhimme gota ehi terve dinum wara muhimma kamaka bative ko ba gota mi nafsani gotun asar quranam kodde vidana kantattake ad koid nawara goligen mi nafsani gotun kora asarutaka badairu mi balige sababun sekundi annwata mi sekundige baye jehon ei hagigatuga mi wara durukama keda ngedo mi ekamako mi halata goligen eba adehama wara bodati mi nafsani masaltake imme furtama kamaka mi iruru kola mi quarantine muge sababun waragina mi hunge wazifa iskelligen ebede bay mi hum miha itaran ebeti mi dolo har terega ebeti bi timmas duwas wanden ane quarantine gatibe ei game mi heko positive wegen mi furtama saada duwas den saada duwas nimen wairan mi heko positive wegen den ege timmas fahun anekka sehem mi heka contact wegen mi ka gotakon gos mi timmas duwas wanden ebeti be quarantine go den e mi quarantine ki hagigatuga mi heko tanika bandu korundetto agganaka ema mi ka halaten ayama ekama goligen anna nafsani masatan hagigatuga mi ginai ema eka halategga miheka ko devene ehiteri kamaki emiheko heri kiye ane quarantine adi vikamuga vies ene ekane nunkama muli duniyes midani mikama mi hangorama koramun kama mi kankan iruru kola hadan koddi den emihege concern ki kobato no tena kambodwa kamaki kobato ene awahaka dakkala mi ekaheri nukuru mane ki physically no tami jismani gotun ena adi tanegga ekaheri kon hori kamuga vies ene wahaka dekkene no muamalat korwena kommes gote hama jessagen mi kairi ga bayo kobati bikan timayes mihiri ekani nunka ei emme muhimmo ekanta den mi kama goligen anna nafsani masala takaki ko baka to balairu e bahore hama mi hun depression na gossa mi anxious wafa den emme bodwaraki nafsani gotun emme dasha daraja mi ha diumaki amilya marwan mi den mi duniya ki bekartana kama visnu den mi ka halaten horejja kama mi kabul kuravijja kama wanya evs mi hekan hen hiwejja kama wanya es ewahaka ei hama dakkan jena wahaka mi sida hen nubuni kama gavies mi hekat tima mi ka kantattake mi wani mi visnan jehe goiggotan nongo gotakkan kankama deterega visneti kama rangaluge bune dinuma ekha kankama samakan dinun ei den kairiga tibe mi hunna kurajjena kawaki da shawma ham balimar kame ge wahaka takka iruga da awmen ham balimar kame ge terega mi awiki program tawge sama ei gotta ham dini gotu mi amal kuram vi muhim kantataka gule gotu mi ishara kuran awmen ge teriya balimar kame ngas ke mihin quarantine mi gada ulumuge terega awmen faha kore war bodan alwome mihen musibate ge wagutu jehe iruga den by faru by mi hunna tankole bodan ma Allah subhanahu wa taala kuttabe vetam saade hennamis war gina far alwmen fenna manzere mi fada kame kurmatuima zikru kurma dua kurma mi kantataka duradde ve kan far war gina far baad keba mihen mi amal mi ko ba sabta ki mi gotam mi kurmatuwa mi egota mi dimave aswara gina far dimave den ega eme bodu sabakam gamanna asto visnane ka maayus kama dimave mi hadiyo doctor de meden nevi hen kama eki stage daka bade eki mi hon mi kan dimave mi hasako mi nafsani gotum mis bali karwegen da hemara boda kala maayus kama dimaya mi ha devege ve mi kan dimaya hasako tegga misaka baliuma goligen quarantine ma goligen wazifa anu devi nuni mi income mulbe goten neti nuni kan harutta hamisen goten mi ka eta kamed dimavima eda vishnanje mimwara ma wargade sa vishna gannane vishnaagati maagotaki ene tahammal nukureva diyama ene astu den goin huswadi ma dane esa maayus kamad ma dakam gawanu den hisabun ekalmana hen mi araboda timanna ki kora henda kom mehen mi timanna la karangana mi heke misadak timanna ki ba tim mehen dimawa mi ka wara bekar ka shur take men mihin astu mi wa maaganu al diine daraknota tan ko ruha nazar ko vishnaaruga dunia sabut bare bare kan ruhani gotum vishnaaruga miga detin kam ham faa kolda ekkamaka misalaka mi
mifada miha nafsani gotu balikatweganda ghafil weganda danwarta ki eges faada naga shaytana bas beenu medan ena edma koppat miha warak gina wakam inada e maagol men habudus vishnam wane mi mikahala bodokam dimawaruga vi has boda agol men ge vishnuma agol men ge aqida allah taala gaakkum beevene gote edima vishnu genda mase koram wane ekan kurumuga ei kaariga tibe mihum bas nafsus ekama haanu ag kuriya gendinga wane hema waraboda mi vishnu bahattam wan agol men nama neegi hore buna hen grafikam terega mayuskam adme engoskam ga wanama den hama buna mi shurtan as miha manabuna ekkariya bungos ena mulin ama eki ekachka hama durwegen ga dana ema ei esabe gotu anesabe gotu gawabenna vishnu ekama boda mi miha baliwegen diyama den uzurtat astu yannani misalaka dini gotu uzurat astu baliwmaki mi misal ma misal mi jama kollan nuni misal gahan ta kuruma uzurat astu e uzurta ma boda uzurka hedene misal intaaga den ehunna kankam misal du kolle wen misal tibanna bayye hem tibanna den guruwa nukisan alwane misal den ma kolla hunnani e boda vishnu vihagatu mikala hasugotu mikala baliman ko wima vishnu vihas boda hivvara ekiga agolmen mi alukanta gas vivar den lazimen webana dini gotu wajiben webana mihakanu awaran kurume ekama hivvara ekiga egeteriya ruhani gotu mihaga taza hangenu mattaka asu alukam muthare vihas boda wanumaki ei ege sabun ene mikankam sabit kan vigan danakam ehm den eya ekiga hama agolmen faa kollan jehe astu mi agolmen ruhani gotu itura wargotu kan este kamen ei agolmen ga daily kam kenje duwata ka kiyo misal mi hedunu kiya duwata ka haberu kiya duwata ege warak gnan hunnana hama mi takraru wane allah taala afiyatan edi sihatan edi nagar sihatakan edi mi warak gina mi warak gina duwata hogo hunnana hame gota mi ege bay duwata ki ei duwata o men kiya kam ga wana eduwe hegga ene dimawane emme nuba kankam rakkatari koddene kankam misal egotun hadis fule gannani bismillah la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa as-sami'ul alim mi duwa emiha ko hendunu timfaru kiya kam ga wanama emiha haviru wanden hunnane rakkatari kam ga allah taala mane ki ei duniya begeto mus adi ruhani gotu se rakkatir kalbigen dan hame gote habir kya kam ga wana men hendunu wande hunna rakkatir kem allah taala ehma mehunne hayagatu ga agum e duwata hoge beeno me hifiji kam ga wana agum men ashayagatu ga agum men ge iman sabitu agum men ge deen mati gati ben han hayagatu sihhi gotu hame rakkatir kalbigen dan egoto hame mika baar duwata agum men mi ebehuri asala udugana debba ehma egoto barabar kenje duwata ka echawum ne kiye kam ga wana wara undagu wara bort miya sabitu kan liberne ekkabuna hen item undagu haalten ayas agonmenna di mati ganwata am alko matiga e sabitu abus handan koram vi haygatu ga agonmenna mi sawbatu ga hifma ekiga dem balta faseha ko de banota shifa de bafarat ga allah ka e vishnu banda abudus allah taala gabu mana kuttamuge niyate banda ekma masay korij kam ga wanama agonmenna ira ko jam ruhane ko sabitu evene ruhane ko agonmenna egotu ga demi horeven ehma egota kanta korwe kam ga wanama agonmen ekama ege baldu ga agonmenna mabada du kollai farwa kodo kollai kam ga wanama duhe duho kam miha duraddan dam gos kulen denne wihen no ba hisaba ka bes miha devidan ehma jumla gotegga agonmenna ghafil kama adi baliyumge uzuru tan nagagen agonmen ama ekan kam durumge vishman wangula kam ga wanama inshallah agonmenna ama ekan kam ga sabitu magfahigen dan Dr. mi awu mangama mi nafsani gotun kura asarto gawa kuni sam ishara kuri ruga ando even mi nafsani kantatta ki gwar gina mi hunna ekame kurimati metan kole undagu kame gotu mehmena ewahakata hissa kurma adi farwa hoduma gawa ga dekki kam gawina mes tan kole jehilum wa kala gotakam mi fennani kom gina mi hunna nafsani mi gotam kantatta ka gulige mi kuranje kantatta kuro enam sama covid nawaraga mi halatuge tam doctor wa fulge sti ishara kore fadan tafate ke sabata ka hedi eki minbaraga ki mi hunna nafsani gotu asar kuram da iruga nafsani gotu mi fada asarte kura kam gawani nam ekam faha korwiche kam gawani nam farwa hodumakki ki ha muhim kametto adi nafsani bayyek kam gawiyes mi adi jismani bayyek kam gawiyes farwa hodumakki hama evvara kam muhim kan sabakawani mi bayye jehi bayye tahmo koron jehi fa mi heko bayye ka farwa no hoda ka wanya den e bali mi dani
බොඩුවරුවම එත එහෙම ඒ බොඩුවරුවමුන් ගොස් දෙන් බය බලිතන් හම ජිස්මානියගොත අලුමන්න ෆෙන්නන් හුන්න බය බලිත වෙසෙ බහුරේ අලාන වෙලා ෆරුවා නුකො දූකොල්ලාෆිකම වඤ්ඤා දෙන් ගොස මිහාගේ ෆුරානේ නුරක්කවා හිසබ වෙසෙබෙද එහෙම හම නෆ්සානි බయ్య කියස් එගොත ඒගේ කුරීකොළ ෆරුවා කුරවිජ්ජකම වානම ෆරුවා කුරමස් ෆසේ හැව අදි මුලින් රංගලෝමුග ෆුර්සතස් බොඩවාන් ඒ ආහිලාෆ මේ බොඩවරුවන් දූකොල්ලාෆියා මිහාය හම මේ තෙන් රංගල නුකුරවේ හිසාබද්දා මිහුමස් මදන්නෝ එහෙම මේ නෆ්සානී ගොත මීහකන් අසර කුරාකන් එගේ හිසාබුන් එමීහක වාහක දෙක්කුන් ඒ හැම වරම් මොහිම කමෙන් ඒ කමුන් අරාගත මට්ටක මේ නෆ්සානී මස් බලිතහුගම තෆාතකි මේ එමීහක තංකොළන් උඳගවන ගබෝදු කොරන් තිමය මිහිරි මියනි ගොතේ වෙෆකම එහෙම මීහුන්න බොඩන් එකම් ෆාහක කරවනේ ෆාහක කරවිගෙන් ඒක මේ වාහක දක්කන් ජෙහෙ ගොත වාහක නොදෙක්කිජ්ජකම වඤ්ඤා ආදී එමීහාගේ හාලතු ගෝසුම කීස කෂේම් වාකම එමීහකයිසෙම ෆුරතම වාහක දක්කන් ජෙහෙනි තංකොළ අනේ මේ එමීහක සපෝට් දෙන් එහෙම මිහුමස් බේනුම් වාකන් එගේ කහ මේරමකුන් ඒ වාහක දෙක්කම ෆහ මේ මුහිම්මුකම් මි අන්න වරකි අලුගොන් මෙන්න මිසාකන් අලුගොන් මගේ තෙරෙන් එකම ෆාහක කරවේ මීහකන් එවාහක දෙක්කුනි දෙක්කේ ගොතකුන් එමීහාය බලි මීහායන් එකන් ගබෝ කරවිගෙන් ෆරුවා හොදන් එබ්බස් වෙජ්ජකම වඤ්ඤා එහසාබුන් තංකොළ ෆසේ හවන් එහෙන් නෝනිය අදි හිසාබුන් හුට්ටාල වේක වස්නෝනන දෙන් මේ බලි මීහාය අනේ එකන් කොන්වින්ස් කොද්ද වෙනවත ගබෝ කොද්දෙන් කුරවෙන් එහෙම්මසක්කත වස් කොරන්ජයන් මිසාක ප්‍රොෆෙෂනල් ඩොක්ටර් කවාහක දක්කාගෙන් නෆ්සානි බඩීග හාසබ් ඩොක්ටර් කවාහක දක්කාගෙන් නුවත එමීහෙගේ කුඩ කුජ්ජකම් ගාන මෙමෙනග මේ member fayna wahaga dakkagen ennoniya bodu mihe vejjiya emiheku mi bas gabul kora enaga gay commerce mihe ka wahaga dakkagen ka commerce gotakon commerce approach kon enia mi reach wanjen den mi farwa nuko du kollagen ginek fahara hama rangalu nuwan mi hatta bodorwa mandane mi farwa kurma ke hagigatu garam mukam මේ අලුගොම හම මේ බලිමඩකම්ගේ තේරේග මේ දෝස්තන් හේද කරම දායරු ගහම අලුගොම මෙන්න තෆාත් කන්තත් කුරුමෙතු අලුගොම මිකම අරාගත මට්ටක වර බොඩ පේනෝ මෙතිකන් අලුගොම මෙන්න සාබිත් කමෙන් එබ බේනුම් වේ අලුගොම දීනේ ගොතුන් හම මේ වාහක දක්කා ඉරුග කොබ මේ ෆද හාලතෝග මේ බලිමඩකම හාලතෝග මේ ෆද කම කුරුමෙතු ආහෙදු සාබිත් කන් දිබගත මට්ටක අලුගොම මෙන්න කුර විදාන මුහිම කන්තත්තාගේ tunlugotega komme haltega awmenga huriha muslimunge vishnumaka wanje hene Allah taala deenuga sabituun adi hama yakiga agumenge jumla me diri ulumuga hankamuga sabitu kan deme hetto hasagotega fada mendagu hayattaka balmeduka hayatta ki adi ega itura e vishnun itura warugada ko e azum hot konje hene hayattake sabaki e itura gonje honta amakiga mi haya itura asaratas kurma yakiga hima min komme hayattaki sagumenge diri ulumuga wara barti ibarattake hasil kurwenje hayattake haygatuga egotum mikanga awme diinu kanwata hawmenge diri ulum kankamga sabitu matta kurwene kiitto badar awmenna emme furtama kamen gotuga awmenna kurwene kamak haygatuga agumen Allah taala ona gulun alqur ined haygatuga mikfada undagu hayattaki miha nafsa med vishnala dirulma med vishnala muhasabu kolla alum balum faraganna libe ha fustagas vedada ngada ehma ekamga beedun hifagen ama mi algonmen mihatanan adaruni ruga tim kihetto kanta kore foti duniya haya vet kore foti kihetto mi haygatu abde nafsa med vishnala ajumla gote kari gole minna vishnala muhim nogutay egutene rangala kanta kore wakamga warnam itura ekamga sabitu bitura ekamga alkur mattam se qur'ani adi goskon gole ekamga warnama den awmenna obe hama ihtam feregen bis ngalo maga diumuge ama fahikan debba Allah taala ehmima eha hisabun tauba umuge maturi kama dima daam haygatuga awmen Allah taala ya nikmati khuttam ve ikhlas tari kama tauba wa kamga wanam awmenna e kureveni waram maturi alukame ehni awmen komme miya kiwes hama komme sisabegga kuffafta kureidana mihe adi bay faharo war gira faharo bagotaki ghafil kam uterega war boda gosma golwe tam saade enna Allah taala rahmatun agomenna nafsa med vishna ganwe faharo e vishne mi gosma got manna ulewun enka manama
den lasnuko wa Allah taala maga rujuwa masake kurambi e Allah taala maga rujuwa makki Allah taala tauba makki e matweregen wakame eha hesabun ernage kurige horiha faafatake fuhegen daana kan tauba kam gawanam agumen ebbes halegga tauba aduganna kannuje tauba ma jehilum wa kannu ejje ehni Allah taala ge rasul hadis kurabba have kullu bani adam khata komme mihaki wes kukkure wene miheke wa khairul khattoina tawwabun ektereng emme he rangalo mihaki ei gina gina tauba wa miha emme tauba makki ei emihaya kurebe matira alukame enaga makkan itura bodugen da kame ehma tauba mattaka ma bodukanta kura kannu ejje manikanta kura kannu ma kuronu kusha kuttaka itirafi Allah taala hadratu ga edem timanne faafu safande timanne yakojja kurengutta faafatu ekkiba duruga hunnaname adi timanna ga hayatu ga mihegge haggu erfakam ga warname haggu ada kurma negade han kodduma se kodde enka miniyatu ga hivvara ekiga au e sabitu kama e nita ekiga Allah taala du'a ko faafu san du'a ko meta hubabu adi yak namada kol la fastuba wa idan ma he ngal goten yes en kamana hisab tauba evuni hisabun ernage ashaygatu faafata fuhegen daad ngal tauba kam gawana ehima warabod haygatu ga agulmen miha hisabu mus nafsamad vishnali ma erne dibigen di warabod hekam tauba doraki ngad ehima hisabun erne itura amma kam go sabitu masakke kuramvi den ege itura agulmen vishnamvi mibbeta komme haata kiyesma Allah subhanahu wa ta'ala menna imtihana gotuga devi haata kamga wima timanna mikamga agormen timanna mikamga ama sabitu kama yake kuriya daana me yaki Allah ta'ala sharu kuravi emme kankama timanna hurmatter ka hitana haasa gotega farultaka wajibutaka timanna hurmatter ka hitana ekdena bes namadaga timanna ga hayatuga emme iskande kankamga hadana me muda azumta ga awmenna kuravi daana yaki ga awmen Allah ta'ala dua kurambi dua kurame Allah timanne sabit kan devwa fande timanne ga hayatuga timanne mihmi olwejje henna timanne yake tauba wi timanne sabit kan devwa fande khasa gotega timanne alukama Allah taala zikru kurumuga timanne wagi devwa fande mifa dua ta kurakam ga wanama agum dua to ga barakatun agum ne rako sabit kan libigan dan ehmima warak gina ekale fans kurawa dua Allahumma a'inni ala zikrika wa husni ibadatik Allah timanne waga devwa fande timanna belah zikuru kuruma shukuru veribuma adi ragalu gotuga alukantan ada kuruma timanne waga devwa fande waragene kay faana kurabwa duwae ekay faana ki ei faafata fussegen wa kale faana kamga ve alukamga me namura kamga vi hinduga ekay faana sosan kuray duwae ki engam wana makurumen amu hayatuga ekot sabitu kan devunga di hasogotega alukan kamga sabitu kan devunga di duwa kura kamga wan eng barakatun agommen ekal libigen dan hame gota agomenge hayatuga mi Allah taala onan yaqin kan ituru kurambi tawakkalu kuruma yaqin kan ituru kurambi mikan kamaki mi algomenge mi hasta undagu hayatta hoga agomenge Vishnu den kinto hadane Vishnu huswa hisabun esa mene eteri derne kanka awmen insanun ge haysiyatun kitim marak masay kore nuwana kanka horefan hunna nuwana kanka eme ehsabaki ei mi khaliq wanta Allah duwa kanka ehsabu dukalli me yakon kanka hamaji hen ehmi magon ma bus Vishnu bahattam bi Allah tawakkal kurunga Vishnu ma Allah on yagin kan olmunga Vishnu mikankan awmen enguma ki dembalen ve mi ge namona ko baka namona konta hodane ekan mematta kiyede kurwan kiyame kiyede kurwan hunna ekek haysata kitu kuranu haysata hunnan ei haysata Allah taala bawa levvives ei biummatuge määrinä nabiy sallallahu alaihi wasallam kale faanu ummata namuna kamuga enkam wanam en komme haysa ka gomenna ek sabu amman mi sabitu kal liberne haysata msaaga webe kalunge ke haysata ka sol taqwarin ke haysata ka hasugotega nabiy sallallahu alaihi wasallam sirat pulum libigendan wara gina ekam ge ibarattaka ekak filaarto me komme haysa ka bisna lava ekan kamuga agomen ge duwasta hede ka kamuga waanama manake kiya dirasa kurang bagut ko hede ko kam gawana agomne eg tere agomne liberne wara boda sabit kan dinga sabit bugen kuriya diuma shadi duniya ga hayatu ga diba gonjon to kumat laade kihne kam amna ingendan amna mikankan mi fahaga mikankan misa agomne bisna tumatta ga agomne mi sahabinge hayapla bisna infinigen be kanaki eruga nama ma bor wasiyattak zaman nunga ina enna sebe kalonge hayapul duha ko smaus kam ga mi siferne fene e amne ngeetki wasile madu vies goen hus ma duni vigot goen hus vies adi goen hus nuaka adi goen hus nuaka
ವಾಣಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ಅವಮನ್ನಕ್ಕೆ ಬಡಗೆ ವಾಹಿಂದ ಅವಮನ್ನ ಮುಸ್ಲಿಮುಂಡ ಗೊತ್ತೆ ಹೋಹನು ವಾಣೆ ಇಲಾಹ್ ತಾಲಾ ಅವಮನ್ನ ವಾಗಿ ದೆವ್ವಾಣೆ ಅವಮನ್ನ ಇಲಾಹ್ ತಾಲಾ ಅಳಕೊಂಕೋ ಇಲಾಹ್ ತಾಲಾ ದುಆಕಕಂ ಗವಾಣ ಅವಮನ್ನ ಗೊತ್ತೆ ದಕ್ಕವಾಣ ಎಮೆ ಈ ಜುಮ್ಲೆ ಗೊತ್ತೆ ಗವಮಂಗೆ ವಿಷ್ಣು ಬಹಟ್ಟಂ ಕೊರ ಎದ್ದಾಮ ಏನು ಅವಮನ್ನ ಸಾಬಿತು ಕಲ್ಲಿಬಿಗನ್ ದಾಣ ಇನ್ಶಾಅಲ್ಲಾಹ್ ಅವಮನ್ನ ಹಾವು ಮೀ ಫೆನಿಗೆಂದನಿ ಗಾಗಂಡ ಆಹಾರಕ ಬರಗಿನ ದೋಸಂದ ಅಳುಮೆಗೆ ಆಮು ದಿರಿಯೋಳು ಮಂಗ ಅಳುಗೊಮ್ಮೆ එකහෙරිවේ හාස හාලතේ ගල්ගොම්මෙන් දිරියොලම මෙදැන අලගොම්මෙන්ගේ දිරියොලම වරගෙන කන්තත ಹುಟ್ಟುಮಕಂ ಆಸ್ಮಿ ವಣಿ ವರ ಗಿನಮಿಯು ಹಾ ಮಿಕಮ ಅರಾಗತು ಮಟ್ಟಕ ಒಮ್ಮೆತಕಿನ್ ಎಬ ಕುರೆವೆ ಅಳಗೊಮ್ಮೆ ಮಿ ಹಾಲತೊಂ ಅರಾಗತು ಮಟ್ಟಕ ಕುರೆವಿ ದಾಣ ಮುಹಿಮ್ಮ ಕಂತತ ಕಿ ಕೊಬಾವಶ මිහර අරුමන්න මි ෆුරතම ලොක්ඩවුන් ගේ ෆහම් ෆෙනිගෙන් දී මි හැම කිරියාස් දූ දෙවෙන් හාහකන් HPMS අනේ දූතකෙද්දින් සරකාරමස් අරුමන්න දූතකෙද්දින් දැන් එලිබුණු ලොයා එක්ක අරුමන්න අනේ kurin lockdown ga vi datit kan algonmenna handanna talunle tankolen awas e gotum mi hama libe komme luyegga mi algonmenna masdaturu taka party taka tankolen hama gagolikon ulewunu kan paha kuregen die ehma algonga eltimasaki miharu mi oy taashikamun kudanama luel libichenama ebe fulakan hama emme ಕುಡಮಿನ್ ಬರು ಬೇರುಗ ಹೇದ ಕೊರವಾಶೆ ಅನೆ ಒಫಿಹಕ ದುರ್ವಾಕವನ್ಯ ಮಸಲೆನ್ನೆ ಒಫಿಹಕ ಗೊಸ ಒಫಿಹಕ ಕುರಂ ಹೊರಿ ಮಸಗತೆ ಕುರಿಯಸ್ ಎಹನನಿ ಎಂತನಕ ಗೊಸೆಸ್ ಕುರಂ ಹೊರಿ ಕಮೆ ಕುರಾಯರು ಮೀಹುನ್ನ ವಿಹಾಸ್ ಗಾಯದುರುಕಂ ಬಹಟ್ಟಾಗೆನ್ ಹಮ ಮಿ ಲಾಕ್ಡೌನ್ ಗ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆಂ ಮಿ ಅಪ್ಲೈ ಕೊರ ರೂಲ್ ತಂ ಹಮ ಗೆಂಗುಳು ಭಾಷೆ ಏರ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆನ್ನ ತಿಮ್ಮನ ಫಹರಕ ಲಾಕ್ಡೌನ್ ನ ಕಣ್ಣುಗೊಸ್ ನೋತ ಮಿಹಾವರ ಬಂದು ನುವೆ ಅಳಗೊಂಡ ಮಿಕಮಂ ಅರಾಗನ ವಿಧಾನಕಮ ಉಮ್ಮೀದು ಕುರವೆ हम दीनी नजरकुम विस्नादा फागोमेन हम बेदन तेरेना मी हालत आरागत मट्टका कोरविदान कांततका गोळे गोतुन देबान मेसेकी गबात ಈಗ हम ಹೆಂಗತುಗಾಸ್ ಮಿ ಅಗೋಣಮೆನ್ ಹಾಸಕೊತ್ತೆಗ್ಗ ಮಿ ಮುಸೀಬಾತ್ ತಕ ಮಿ ಉಂದಗು ಹಾಯತ್ತ ಹೋಗ ಎಮ್ಮೆ ಮುಹಿಮ್ಮ ಎಕ್ಕಮಕ್ಕೆ ಹೆಗತೆ ಎಮ್ಮೆ ಎಬ್ಬಾವಂತಕ ಮ್ಯಾಗ ಮಸಕ್ಕೆ ಕುರು ಮೀಗ ಹೈಗತುಗ ಮಿ ಏಕಿ ಮಿ ಮರಹಲಾತಕ ಎಬಹುರೆ ಮಿಗಂಕಂಗ ಅಗೋಮೆ ಏಕಿ ದರಜಿತಕ ಎಬಹುರೆ ಅಸು ಮಿಕಂಕಂ ಅಗೋಮೆ ವಿಷ್ಣಾಲ್ ಮಟ್ಟಕ ಫಾಹ ಕೊಲ್ಲೆ ವಿಧಾನ ಮಿಸಾಲಕ ಮಿ ಬಾಬಾ ನುತ್ಫದ ಬಾಬಾ ಎತನಕ ಅವಮಾಯಕೀಗ ಫರ್ದಿ ಗೊತ್ತು ಮಿಸ ದೈತ ಕುಮತಿವೆ ಹಮೆ ಗೊತ್ತ ಇಜ್ತಿಮಾಯ ಗೊತ್ತು ಮತ ಮುಜ್ತಮಯ ಗೊತ್ತು ಗಸ್ ವರಬಡ ಕಂತಕ ಕುಮತಿವೆ ಹಮೆ ಗೊತ್ತ ಮಿಸಾಯಕ ಮಿಸ ರಹೆಗ್ ಗೊತ್ತುಗ ಹಮೆ ಹೆಕ್ಕು ಬಂದು ಬನು ನೆರುಗ ಹಮ ವರಬಡ ಉಂದು ಹಾಲ್ತಕ ಬಲ್ ಅನೆ ಬಫಾ ಮುಳಿ ಗೌ ಮುಳಿ ದುಣಿ ಮದ್ದನೆ ಹಮೆ ಮುಳಿ ಎಂಕಲ ಹಾಲ್ತ ಮಿ ಕೊಮ್ಮೆ ಹಾಲ್ತಕ ಸಮ mi hayatak aragatu mattaka asa mi kamustere saamil wa mi hunna saamil nuvies eka ehitere wede emmenge ebbarduma ekiga de wene mi kumat lewena hangan hayagatu gahima emme muhimmukama kehagatu mi gankam ge emmen ebbardum eki mi hunna eki role mi ada kore wene emi hig role emi ada ko kam ga waana ma hundanna waani hama agormen hankam aragana wene ei mi misalaka mi ಫರ್ದಿ ಗೊತ್ತು ಮಿಸಾಲಕ ಮೀಹಕ ದಹಿತಕ ವೀಮ ಏನು ದಹಿತಕ ಹೋ ಕಂಬಡುವಗೆನ್ ಇಜ್ತಿಮಾಯ ಗೊತ್ತು ಹುಣ ಕಂಕಮ ಬಡ ಮೀ ನುಷ್ನ ಏನ ಕಂತ ಪರಂಪರೆ ಕಮ ಗವಾ ನಮ ನಿಜಾಮ್ ಬಸ್ಸುನ್ಲಾನ ಹಮ ಗೊತ್ತು ಮಿಸಾಲಕ ರಾಶಗ್ಗೆ ಹಾತು ಮಿಸಾಲಕ ಗೊತ್ತು ಗವಮಗ ಹಾತ ನುಷ್ನ ಕಂತ ಕುಂಕಮ ನಿಜಾಮ್ ಬಸ್ಸುನ್ಲಾನ ಹಮ ಗೊತ್ತು ಮಿಸಾಲ ಮಿಕಂ ಕಮತರ ಹರಕಾತರಿ ವಾ ತಿಬ್ಬೆ ಬೇಫುಳುಂಗೆ ತಜ್ರಿಬಾ ಬೇಫುಳುಂಗೆ ಇಶಾತಕ riyan noko hama misaka emihaka fenna gotum ko meje nizam bosun la andan miga jumla asto miga jumla masijaki agona ha bunani miga mikankan ama mi komme kamegga saslu komme mihika role waane haygatu emme kuda kujja ka role waane misaka emme kuda kujja ena role tekka ena ham bel gotu kola mangochen ko kan ko jisab hama dehja karna legsa emme komme mihika semihika disbatu mihika role ve emihika role mihika zimma nga ada korma jumla gotu farud zimma me kiyane farud zimma ama egota ijtima zimma ya gawmegge sagari ghasiyatunna kwasa kora bay ghasiyatunna bar zimma tamna me huriya zimma ta ka eki gawmenna kore dejikam gawa nama hama ya projam hankam ara ganna wen den min komme kam ko amel libana filawalaki migin agome mika bodth kankan dima wima asu kantata purwen gotta bar hob hode hegatu e filawarta me libe gannom hegatu libi gandagen kuriya daami era kuriyan wattaga sama bodkam anna hindama agommenna ege ehiga fasihitaka wegen daana ehema nukutaga e muhimmakamake ebbawun den hama egota mi kankamuga terega uluwa hasakotega harakatterikon uluwa farattoga irusawta kehegatuga wara muhimme kame awma aduwaha e
ki bolemu me komo gote vies mi kankan nimma tiben ebbayak manaki emo nimmani etapo vishna hurihama kankan nimmene ema ege nimmani ebbage nimma befulun e nimmane wara vishna faygatu misalaka mi bema henga mi almenga dairan ko miskita ulegotu misal time misal mi maita maruma ulegotu mi dini hankam kam ga ves mi kankan mi ge bahi gote misal ekwa ulegotu misal mi haltu misal time qurani enun misal hatu walun mi kanta kure gendane mi kankan nimmu ga haygotu esaba e dani wara bada mashwara kurege ilmerna mashwara kure doctor na mashwara kure demis kam gole sahaka jamaat na mashwara ko mi kankan mashwara kurege gos kame mi nimman eme nimmi den e waane sahagatuga adi algonna e sawbunu vishnu kam ga vies asahagatuga e mi wahake bola manut e baswa waane e wahake ki agal kuram wa nuni ka mi kankan duha ko salman ka farak nu yesen nun ham go haddane emihak emihak fennagot olamj kam gawana go hadda hema egota kamuga ahulwari kamuga mi zimmadaru befudu kamuga devwa ama irshadaka emme miski mi rumitter ko hitumak ki kama ama ihtiram kurumak ki ei wara muhim kame hama ya hakiga mi algormen mi kankan awma hakiga wara bagutu balibe khasagotega mi lockdown ne nuni misa curfew wagutu ge tibe jone wara bagutu libe haygatu එහෙම වීම හුස්පගුත් හොග බේනු කුරේ බෑර ගොත්තේ බහොඩස් බෑර ගොත්තේ එමෙ ඒගතේ බොඩු බයි හැම රූහානි ගොතුම් මිහ තාසා කොල්ලු මට්ටක බේනු කුරුම වර මුහිම් ඒගොතුම් හැම එක එක නසීහත්තක ඉල්මි වෞදි දරුස්තක චි අඩු හිදාන හැම ගොත ෆොක්කියෝ ෆොක්කියා හැම මේ මල්මත් මුසදි කොල්ලු මානේ කි බස්තිමාගේ දිරිඋලුම බේනු මාන එක එක දායරත බහොර එන් කොම්බේ දායරක ගුලේ ගොතුම් සාගොමන්න මාලුමාත් එක් කුරුම කි ඒක සබබුන් හැම duru mustaqbalek gama wara bodat faata kurana hemima ama wagutto beenu hi faaga dini ko tunna duniya ko to mestima mawdad musadive timaga amal to sida ko alu kurumatta wasaka kurumaki ei wara muhim kame hame gota agomenge ahili gulunta mi sabun bande fatibi kam ga vies hankama ihmal no ma hingashe misal agomenda faharega mamamenge udidana penge udidana එයා කීගා සම එබේ ෆුළුන්ගේ හාල් බලා එබේ ෆුළුන ගුලා එබේ ෆුළුන හේවදුවා කො එම ඒ ගුළුන් නමහට්ටම හංගාට ඒකත කුරේ දෙවිච කම ගාවාන මෙන්න මෙකම් කමක අමරංගල හිසාබක යා කොජ්ජම් දෙවල් අදරම හම ප්‍රෝග්‍රෑම් නිමාදාගත සවර කාර්යමෙන් දක්වාම දෙකවන් වාහතක අලී ගාම විතර උනුක්තාය හම මුහිම කම එබෙන් තෆා කළා මෙන්න මම දෙන්නවන වාහකතන් වානේ අනික සඳහන් කොල්ලොන් මේ මුහිම කම කීහම මේ අද්දෝම ගායදුරු කුරුම මාස්කලුම තෙන් වැක්සින් ජෝ mi balige gotun ama emme muhimma kamaki mi denne kandatta den positive vejjkama wanya mi ekan piha wahakan ane angama faratta kan anga ekeheri horuma ehme honna no fitrena gota kandatta korum den mi kuram waage mi har ham huriha media takun huriha be furna senge wondani hpm waram masake korwa ekam ya chef ema faw kam gota ham message gota de banes ki kolat mikan kam gahama hibwara ki ummid khananula kuriyadama hinga asha agumannaki muslim hashadun bis kama ummid kanala maaswana ba non hemvima allah taala tawakkal kuruma itibar kuruma duwa kuruma alukan kurumu tere mi taqwar kam tere agumanna kuridi kam ga warna magul fennan allah taala ki te qur'an ka karabani man yattaqillah yaj'al lahu makhraja allah subhanahu wa ta'ala taqwa jamiha magudak maana ki ena allah taala hegot ga imam allah taala ga allah taala kura tawakkal tere masakkattakum allah taala magodakkana komme kam gas wakamen wa ko wahno ne hema komme kam gas allah taala miheka magodakkana ma agurmen emmennaki muslim kam ga we allah taala hegotu galan kuna be kam ga wi hinduga agurmen allah taala hegotu danwa kam ga wanama agurmen kam ga magodakkana hebima bikan kam ga ruhani gotun allah taala ga we alkon kurumga demet be duwa kurumati ga demet yem inshallah menna mago felegenna මේ අවම ප්‍රෝග්‍රෑම් බෑර වැඩාගේ හම මේ සිහි දායර හම මුහිම අවල්මාතක හම හිස්සාතේ කුරේ බෑවම සමාල් කන්දෙන්ජේ මුහිම කන්දතක ડોક્ટર සයිත් පහකොද්ද වරපොඩ ශුක්‍ර දන්නවා එහත් අදි ෂේ අබ්දුල් රෂීද් සම දීනි දායරන් අවමෙන්න හම මිකමා ගොලිගෙන් දීනි ගොතුන් අවමෙන්න කුරේ දන මුහිම කන්දත පහකොද්ද විකමට වරපොඩ ශුක්‍ර දන්නවා
ada mi handuma program algomen mi program ge terega mi balani miharuge mi halatu ada algomen alami babai ge terega algomen gawmu mi halatu ga gaingayen ara bayye ge terega algomen ole munda ayruga algomen ge teriyan hasagotega mi bali madukam wadejjikam ga wani nama e bali madukam ga asaru ge teren fenijjikam ga wani nama algomen kurvidana kantattaka gule gotum jumla gotega ha muli bali madukam ara gatu mattaka algomen kurvidana muhim kantattaka gule gotum algomen wahaka dekki adi hasagotega dini gotum algomen nan ha algomen ge ruhani gotum algomen ruhani gotum algomen warugada umattaka algomen sabit kama ki hurmattaka kurvidana muhim kantattaka besmi program ge terega ali alwalege midiyai ade algomen mi program ki ham Ministry of Islamic Affairs komme hafta ge aditta angara adi braspati mitindu geneste programming algomen beenum wani ummidi beenun ter malumat takke be fonna mi program ge aliga genestinu ade algomen mi program ta kure gendayruga mi program ta genestin mattaka algomen na tafate ke media ta kumil bemunda ehi terikam hama e farata ka war boda shukr dannawa ade rat kure be abrasfai dogo ves algomen hama ummida ki mi silsila ga program ka ke badal kollana muhim beenun ter malumat ta ka kiga medugo program belleviti emme ha belun terina war boda shukr dannawa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله